Ji bo rewşenbîrîkirina gencan li ser prose û jiyana hevjîniyê û demê salekê li Zaxo xulên taybet bi wan gencên taze prosa hevjîniyê pey dênin ji layê Rêkxirawa Omêda Geş ve têne sazkirin ku merema serekî ji van xulan kêmkirina diyarda jêkcudabûnê ye ku li van salên dawiyê li Zaxo rêje berev bilindbûnê ve diçitin. Geş her ji meha Adara sala borî sala 2017 rabûne li jêr dirîşmê berev binyatê maleka bextewer bi deynana xoleka hişyarkirinê bo ewan bîk û zavayê nî prosesa hevjîniyê pêk tînin. Hemahengî digel Dadgeha Zaxo û çendîn fermangehan. Aman ji deynana evê xola hişyarkirinê ew e ku em bişin rêja berdanê li deverê kêm bikin û her dîsan çendekiş ewê rewşenbîriya hevjîniyê bigehînin evan bîk û zavayê nî. Zanayekî ayînî jî te diyar kirin ku divê dil dadgehê rol bi zanayên ayînî bihête dan, bo hindê li meherkirin û jêkcudabûna jin û mêran amadebûna wan hebitin ji bo kêmkirina diyarda jêkcudabûnê û newekheviya temenî bi egerekê pêz dibîntin. Mehkeme dewrekê fealê heye ku hindek rênma hebin li gel van rîn nexwarê nesîhet bikin. Heta ulema zanat anî jî tedexul tê de bikin, beşek ji wan hebin ku hiqûq û mafê wan, şerm û heyayê nîşa bidin, erf û adet û teqalîdê nîşa bidin. Ez daxwaza min eve ye, ne kiç ne kur di umrê murahaqiyê de bila hevjînê pêk neyên. Ji bo çi? Çikî eqil ne navice. Heke ji umrê murahaqiyê borî eqil navice, ji xwe şermî dê peyda bit, dînê xwe dê pitir nas kit, hiqûq û mafê xêzana xwe û xêzana wê dê pitir nas kit, meşakil peyda nabe. Di van xolan de şileyên nojdarên taybetmend ve girîngiya rewşenbîriya tenduristî û cûtbûnê dihête berçavkirin û nojdareka taybetmend bi nexweşiyên jinan ve nebûna rewşenbîriya tenduristî li dev gencan û heta xêzanên wan eger in bo peydabûna kêşeyan û jêkcidabûna jin û mêran. Înternet ya di hemî mala de hey. Mane feşîna ez biçim tiştê bê mifa bixînim, bila biçin tiştê mifa bixînin. Xaseten jin ku zelam evê çinîka dê şîken. Yanî zelam dê şêt ser wan tişta xînitin evê tosa ku tûşî muşkîlan e bitin. Xaseten mesela eyalî, mesela îltîhabata eve hemî tesîr li heyata wan diken. Û kiçik jî her hosa. Sewa berî zewacê an pişî zewacê bila xandina wê ser van tişta bit evê feydeyê wê biken. Yê çêbûyî ku yanî esas eyal nebûye bes çi yanî dîf neçûyîne mecal nedayîne xwe hema re'sen lezil ê ku do kirîn û tûşî berdanê dibûyn û hate îhtîmale hatba çareserkirin yanî mucerred fehsek çêkiriba çi ku exlebî ya êşa têne îlackirin exlebî ye. Rêkxirawa Umêda Geş rêkxiraweka ne hikûmî ye ku piştevaniya Dadgeha Zaxo çend rêveberiyên mîrî saleke li ser vî projeyê kar kitin û Oldîv gotinên wan şayîne rewşenbîriyeka baş bo gencên taze prosa hevjîniyê pêk dênin dirist bikin ku eger in bo bexteweriya xêzanê. Rahat Omar, Kurdsat News, Zaxo.